dia ambil itu ilmunya alim ulama. Maka inoe keuh seujalan ni meudua. Seujalan antara ulama dan umara itu nyang keuh inoe. Watée dalam roda kepemerintahan, mereka tidak mengambil dan mengamalkan ilmu alim ulama. Inilah awal daripada kehancuran nanggroe Aceh nyoe, beumeutuah. Beumeutuah, siapapun anda yang menduduki kursi gubernur, kursi presiden, oh, kursi bupati, nyoe ka jeuet simak bahasa nyoe, enteuk nyang hana seunang, jeuet kalon, nyan pat na nomor HP lôn, nyan pat nyoe. Nyoe, deuh. Ha? Ya, ya, beri yang gede. Ini kena, ini kena mendung, ini kena, ya, nomor HP ya. Aduh, pun okey, aduh, hana iboh. Oh, salah panitia nyan, kon salah lôn. Sabab lôn na lôn jok teumbôi, hana iboh. Sabab lôn tuan peugah nyoe Umi, bukan dalam bentuk memfitnah atau mempropaganda. Nyang peugah permusuhan bukan. Setidaknya Umi meutuah, haba lôn tuan malam nyoe bisalah semakin bacut dan beudeungoe ulée masyarakat Aceh untuk kiban cara disikapi terhadap pemerintah uroe nyoe. Ileumèe ulama hana iboh. Contoh, contoh. Di Pidie padum goe na ijak misa Sabian? Gohlom. Meuseuukeue taboh ijeuet. Konser Iberge padum goe na i Pidie? Nyoe peugateun Islam nyan. Nyoe nyang peugah ma-ma pemerintah nyang peugah ka berhasil. Meunyoe watèe dibuya lé ma pemerintah nyoe nyan. Peugah konten tentang kebiasaan ma, tentang budaya ureueng chik nyan, itu adalah salah satu cara, yaitu tatong ié ateueh ulée ulama haram jadah. Pemerintah nyang hana cukup malèe BOP. Rekam, jok dia, hana buoi dia meulayeue, kon bangsa teumakot dia. Hebat raya, hana peureulèe teupeu ke, oh, nyan dia bèk dia urusan ngon bupati, bupati dak, woi, malam nyoe tak keluar. Sakét até gua deh, nyang laén jipeu peugah, Abu Chik nyan paléh dihina ulama. Jih memang ka jeulaih paléh, karena deuh bak media diungkapkan bahwa ipeubrôk ulama lewat lisan. Deuh brôk. Tapi brôk pemerintah Aceh uroe nyoe, ipeugah konser lagoe nyoe, tapi hana meucéh, peue lôn hana peureulèe teupeu. Peue Sabian nyan dari luwa Aceh jak cok keunoe atau konser lokal ureueng nyang di dalam Aceh hana peureulèe teupeu. Konser nyan kon adat dan budaya Aceh. Tolong singkirkan. Meunyoe pemerintah na utak keu mantong uroe nyoe, mantong sadar, mantong waras keuh, bèk lé kapeugah konser di Aceh. Toh peugah Teungku Putéh, pat gampông i Bireuen, gampông Cot Ramadan, Kecamatan Jeumpa. Nomor HP pat? Nyoe tu'um nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe bang banyak. Neueun deuh ukeue mibeuet, neueun deuh ukeue bak ataupun bak koran atau di mana saja, bak media online neukalon. Dalam waktu dekat na konser di Bireuen. Dalam waktu dekat. Nyang keuneuk peugah Teungku Pokja, oh, watèe lagèe nyoe, watèe lagèe nyoe. Droe Teungku Putéh hana can droe dakwah. Keujeuet abéh neukheun-kheun keu Teungku dum. Kon kukheun keu Teungku. Meukeusud lôn uroe nyoe, meukeusud nyang peureulèe keuneuk peugah, geutanyoe meunyoe ka memang legalitas atau keluaran daripada dayah, tanyoe na ka meukupiah, ka ihôi lé gob, Teungku, piôh Teungku, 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 kan Teungku. Teungku ini harus ada fungsi, mi meutuah. Nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah. Watèe peuduek pun. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, gurèe-gurèe ulôn tuan ban bandum. Sebagai langkah yang paling utama, marilah geutanyoe bersama memanjatkan ubena pujoe geutanyoe kepada Allah sematalah yang wajib geutanyoe persembahkan, geutanyoe ucapkan, dikarenakan rahmat, hidayah, serta karunia-Nya lah oleh geutanyoe dapat taudép di ateueh rhueng donya nyoe, yaitu tiada lain hanyalah dengan karunia, rahmat dan nikmat-Nya. Taakui ataupun hana, nikmat apapun bentuknya, nyoe ban bandum neubri lé Allah secara cuma-cuma kepada geutanyoe hamba. Hana pernah saboh watèe Allah neulakèe bayeue atau neutunggèe di ateueh peue nyang ka lheueh neubri atau balasan daripadanya, tiada pernah. Maka di ateueh nyan bandum, oleh geutanyoe hamba berkewajibanlah untuk selalu mengucap puji syukur kepada-Nya dan meningkatkan nilai atau grafik ibadah kepada-Nya, wujud syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Han meumada ngon tapeugah-peugah mantong. Tapeugah lôn bersyukur, ya Allah, terima kasih ateueh peue nyang ka neubri kepada kamoe. Namun, iringilah dengan perbanyak nilai ibadah kepada Allah. Kiranya dalam ibadah salat banyak kealpaan, le tinggai, maka perbaikilah dengan qadha, tabayeue nyang tinggai. Oh, seuréng geutanyoe hantom pernah tinggai, bahkan rutin ban limong boh watée. Maka wujud kecintaan ataupun apa, keusyukur geutanyoe kepada-Nya, maka tingkatkan melalui salat-salat sunnah di dalamnya. Ureueng nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, salawat ma'assalam hana tuwoe cit lé geutanyoe takirém lam leumueng sidroe aneuk yatim nyang lahé neuh di teungoh kota Meukah Al-Mukarramah dalam kalangan jahiliyah dan peradaban-peradaban yang cukup rusak. Lahé Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh rhueng donya nyoe, di mana tempat kelahiran beliau ialah di mana tempat tersebut sangat anco peradaban ataupun akidah. Maka hinan kheueh oleh Allah neupeulahé Rasul terakhir, yaitu penutup daripada sekalian atau ubena para nabi dan rasul. Penutupnya khataman nabiyyin oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana watée takalon kinerja beliau yaitu mengangkat yang pertama derajat manusia, yang kedua daripada lembah kehinaan, yang berarti semasa jahiliyah hina manusia, bahkan peradaban bak watée nyan hanjeuet takheun bahwa nyan adalah peradaban manusia, akan tetapi menyerupai dengan peradaban-peradaban binatang pada umumnya. Maka lahir yang mulia neuangkat banmandum geutanyoe daripada kelemahan menjadi kekuatan lewat naungan Islam yang agung, agama yang benar di sisi Allah. Nyoe kheueh geutanyoe bandum umat Muhammad di akhir zaman berteguh. Ya, harus bersatu geutanyoe di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk selalu geutanyoe peugét perayaan-perayaan, syiar-syiar Islam di dalamnya sebagai bentuk geutanyoe terus yang melanjutkan sisi perjuangan daripada Baginda Rasulullah. Terus geutanyoe peuudeb syiar-syiar agama, apakah lewat peugét dakwah atau sebagainya. Yang mesti persatuan dan kesatuan umat Islam, lebih-lebih di akhir zaman nyang lagée nyoe rupa, nyoe bék terpecah belah. Apalagi deungon na itamong paham-paham nyang ka itamong keunoe u Aceh, padum-padum boh pemahaman nyang ketika keuneuk peugét aliran atau persamaan dengan apa yang telah disampaikan oleh para alim ulama, ini kebanyakan terbentur. Hai tem atau teupok. Nyoe deungon nyoe mi meutuwah, ayah yang berbahagia, dak jeuet deungon na tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan lagée nyoe tu bersatu geutanyoe dalam saboh acara nyang lagée nyoe rupa. Ya, dan tameulakée bak Allah beubersatu tu beulagée nyoe sabe walau hana acara keudeh. Ha, walau di luar daripada acara, nyoe geutanyoe ureuëng Aceh mukmin atau Islam Aceh, nyoe beubersatu lagée nyoe rupa. Sabe-sabe. Ha, baik uroe, malam, di mana saja berada, tiada lagi yang namanya perpecahan umat di akhir zaman. Lebih-lebih, peukheun menyangkut perkara akidah. Salawat ma'a salam selanjutnya kepada keluarga dan para sahabatnya, di mana turut seiring bahu seayun langkah bersama Baginda Rasulullah untuk neuperjuangkan agama Allah. Para sahabat juga mempunyai peranan penting di dalam mensyiarkan agama nyoe, bahkan menjadi di barisan utama daripada bagian Rasulullah untuk jak syiar agama nyoe. Ya, tameulakée bak Allah, kiranya para sahabat juga sabe-sabe neubri rahmat dan sejahteranya, dan juga kepada keluarganya para sahabat yang mengikuti, yang mengimani, yang ikut kepada ajaran Islam dan percaya atas kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama salaf, imam mujtahid besar dalam Islam, ban peuet boh imam madhab juga kebagian. Selanjutnya kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na uroe nyoe di Aceh, ban sigom Aceh mantong na alim ulama, tameudoa bak Allah, tameulakée, tameugadée bak Allah, kiranya para alim ulama beuneubri kesehatan oleh Allah, kekuatan, sehingga dapatlah mereka, abu-abu yang mulia, ulama-ulama pada umumnya, untuk neubimbing geutanyoe kepada jalan kebenaran, yaitu jalan yang menuju kepada iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée ulôn tuan, terutama sekali yaitu pimpinan gampông bidang keagamaan, yaitu Teungku Imum, Teungku Imum Syik Masjid nyang woe mukim geutanyoe, dan juga gurée-gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe bersama, Abu, Abi, Abati, Walid, Walidi, ban bandum droeneuh nyan keubagian takzim penghormatan daripada ulôn tuan. Ulôn tuan sibagoe selaku aneuëk droeneuh nyang hadir keunoe bak malam nyoe untuk peugah haba, walaupun iéleumé gohlom memadai seperti gurée-gurée ulôn tuan. Mudah-mudahan dapatlah neumaklumi, karena nyoe pih geutanyoe aneuëk miet, ban jeuet nyoe keunoe nyoe. Ya, jadi di mana na kekurangan-kekurangan tu, mudah-mudahan oleh Abi, Abu, Ayah di balée dapat memaklumi keadaan kamoe bak malam yang berbahagia nyoe. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan roda kepemerintahan gampông geutanyoe lam Peunteut Garot, yaitu Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ban bandum keubagian takzim ateueh droeneuh nyang ka bersusah payah sehingga jalanlah roda pemerintahan dengan adanya pemimpin, dan taharapkan bak Allah kiranya pemimpin geutanyoe sabe-sabe neuarahkan geutanyoe kepada jalan kebenaran, tidak kepada jalan yang salah, apalagi sesat dan menyesatkan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Takzim kepada ketua pemuda dan patut geutanyoe acungkan jempol, memberikan apresiasi yang sangat luar biasa kepada ketua pemuda, karena dengan kegigihan, kekompakan antara pemuda dan ketua pemuda nyoe sehingga terjalin hubungan ukhuwah kebersamaan, menjalin hubungan silaturahmi, persaudaraan, kesatuan dan kesatuan, dan terwujud acara geutanyoe bak malam nyoe ini berkat kegigihan para pemuda. Maka saran daripada ulôn tuan bacut kepada pemuda, hanseb ngon malam nyoe kegigihan geutanyoe di bideueng agama untuk mensyiarkan akan agama Allah, nyoe han meumada ngon peugét, peukheun dakwah. Hanseb. Tapi inoe alhamdulillah geutanyoe ucapkan syukur kepada Allah bahwa pemuda geutanyoe 50 persen ka seulamat. Ya, seulamat rot bideueng agama. Berarti mantong jitem meuruôh reuah, meususah payah, neuboh watée dan teunaga, tujuannya untuk neupeuudeb syiar agama Allah di bumoe Seuramoe Meukah nyang geutanyoe cintai nyoe. Takzim yang terakhir yaitu kepada seluruh hadirin, mi dan ayah, ureuëng syik lôn tuan, adoe-adoe lôn tuan nyang ka berhadir bak malam nyoe. Mudah-mudahan hadir geutanyoe diberkahi dan meurumpok rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dalam kehidupan nyoe, nyang penting that tajaga lé geutanyoe, yaitu hubungan persatuan kemanusiaan antara umat Islam di Aceh. Karena jai that ka pemahaman-pemahaman nyang ka troh keunoe u Aceh, dan atra nyoe ketika terpengaruh generasi-generasi geutanyoe, nyoe akan terpecah belah persatuan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh bék lé deungoe haba-haba angén, haba-haba gob hana payah deungoe lé, pakon banmandum geutanyoe mantong na arahan daripada alim ulama. Sayangilah alim ulama. Deungon na alim ulama sajan geutanyoe mi terarah, leubeh-leubeh masalah keagamaan. Ha? Meuninggai ulama, wafeuet ulama, neucok pulang ulama oleh Allah, nyoe merupakan masalah paling besar dalam kehidupan geutanyoe ureuëng Islam, khususnya di Aceh, umumnya ban sigom donya. Ban karena kiban neukheun lé Rasulullah, "Mautul ulama dulmatun fiddin." Meninggalnya alim ulama, maka gelap gulita geutanyoe, supot. Karena ulama ibarat lampu penerang dalam bidang keagamaan utama. Selanjutnya, dari berbagai aspek kehidupan, ulama sangat aktif untuk menyelamatkan geutanyoe semata. Maka sayangilah mi meutuwah, sayangilah alim ulama. Mumpung mereka masih diberikan umur, masih diberikan kekuatan, mantong na sajan geutanyoe, maka bersyukur dan sayangilah. Datangi mereka. Ya meu'ah desya tacôm jaroe, "Abu, lôn tuan meunoe, Abu. Meunoe persoalan, Abu." Peugah bak Abu, "Abu, sungguh kedatangan geutanyoe, ha, tajak tajak saweueb ulama ini bisa membahagiakan ulama pada umumnya." Ulama seunang neuh meunyoe tanyoe masyarakat tatem jak bak ulama, artinya masih ada keterikatan hati geutanyoe, batin geutanyoe kepada alim ulama. Mi, ulama adalah waréh daripada Nabi geutanyoe. Mungkin bak watée nyan geutanyoe hana, masa kehidupan Rasulullah dan para sahabatnya, nyoe hana geutanyoe. Watée tadeungoe riwayat-riwayat tentang kelahiran, tentang kehidupan, tentang perjuangan beliau, nyoe geutanyoe na ureuëng nyang meurasa, "Ya Allah, pakon han lôn udeb bak masa Rasulullah? Sungguh saya ingin bersama Rasulullah, mengikutinya, apakah dalam bidang beuet seumeubeuet ataupun dalam bidang memperjuangkan agama Allah." Maka atra nyoe mandum bisa geutanyoe tempuh lewat jalur alim ulama, karena ulamalah keuneubah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantong na ulama uroe nyoe mi. Mantong na, maka tasayang lé tanyoe. Watée hana lé singoh nyan nyang ka meubahaya that. Mi keujeuet tahe-tahe mi keunoe ngieng peue na mi, na laén mi. Teuh lôn ék bunoe kali neukhém droeneuh peue nyang laén, ci peugah nyoe. Peue nan geuputéh ureuëng hana putéh nyoe. Bok brok-brok akai ureuëng lam peuteut. Ka na putéh ureuëng na putéh bajée. Ya, ban. Ai that jeuet keu masalah droeneuh. Peue putéh-putéh that nyan lé. Putéh-putéh that geupeuek likot rumoh nyan lagée peue ikheun nyan, ata nyang cupék-cupék santan nyan peue ikheun nyan. Kurumeue, kurumeue. Ka teuoh kheun tan nyang ka tanyang. Ya, ban, nyoe lagée beulangong-beulangong nyang ka lheueh tagun ka teusandeng keudeh neulah mulia that. Ureuëng itam donya, donya akhirat neupeumulia lé Allah mi, neupatéh mi. Payah patéh. Karena teungoh watée keuneuk crôh geutanyoe di lam nuraka geuhôi sidroe-droe lé malaikat lé. Na geuhôi sidroe-droe. Teungku Ibrahim. Bang kalée malaikat nyoe putéh bacut gohlom pernah meuteut, cit teut dilée. Na ujong that baru Teungku putéh. Hadir malaikat. Oh, droe ka lheueh teut, aji tamong syeuruga putéh. Ya, nyan akan teut. Nyang kaji beuseunang tanyoe, apapun kondisi geutanyoe uroe nyoe kan, baik putih, hitam, teumbon, beujuet, panyang, paneuk, yang namun itu adalah merupakan anugerah pemberian daripada Allah yang wajib tasyukur. Karena di balik itu semua ada hikmah. Allah Taala lebih mengerti. Watée keuneuk peugét geutanyoe nyang ka leubeh muphom Allah. Lam ileumé Allah ka na. Nyoe meunyoe meunoe kupeugét, enteuk meunoe keujadian. Maka geubi teumeudeh. Ya, maka Allah lah yang lebih mengetahui di ateueh banmandum peukara dalam keuhidupan geutanyoe meutuah. Mi, sayangilah alim ulama, Umi. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Sesungguhnya Allah neucabot akan ileumèe-Nya, ileumèe peungeutahuan agama, nyoe neucabot lé Allah keutika di peunghujong masa atau akhé zameun. Meunyoe meuceukat keu akhé zameun, lahé Rasulullah keu akhé zameun nyan. Ya, ma uroe nyoe kon lé akhé zameun, dak surah tuha kon lé tuha donya. Nyan ka bèe-bèe meuninggai donya. Nyan dumnan ka umu donya, maka hana teumpat laén di luwa selain daripada alim ulama. Nyoe watèe ka trôk bak peunghujong masa neupeugah lé Nabi, neuangkat ilmu peungeutahuan agama oleh Allah. Maka peungeurtiannya, 'oh watèe tadeungoe neuangkat ileumèe peungeutahuan agama oleh Allah, teubayang geutanyoe keupada bak kayèe nyang tabeuet daripada tanoh. Ternyata bukan demikian. Neupeugah lé Rasulullah, "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah neucok pulang agama nyoe, Allah neucok pulang ileumèe nyoe, yaitu dengan cara neupeuwafeuet para alim ulama. Ya, sapo nyan, sapo nyan, jicok sapo-sapo, jicok sapo-sapo, hana jiteupeue. Awak nyoe hana jiteupeue, pike kandawai, pike ureueng raya jih nyoe. Ya, dipat bola-bola tong meuang. Ha, bèk lé karu peugah-peugah haba nyang ureueng cit geutai. Bèk karu, bèk. Enteuk meulhô lom, enteuk ka bicara, enteuk meulhô. Bèk na ai kupu meunan ngon mak dia, bèk. Ya, ka leupah ureueng seumai droe nyan. Hana mau buku ke? Ya. Keujeut nyan rusak that na dingki rumoh nyang keu nyan. Hana itu ho lawan ni mama itu tu. Ya, mi meutuah. Apabila ulama ka dicok pulang oleh Allah, nyoe hana lé lé geutanyoe arah keuhidupan keagamaan ka rusak. Ka rusak. Mumpung na ulama lah geutanyoe mantong nyang lagèe nyoe rupa, mantong galak keupada syiar agama, ha, mantong galak keu agama Allah. Watèe ka neucok pulang hana lé. Pane na lom ulama ka pih neucok, ubena ulama daripada Teumieng phon. Keunan u Langsa, Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen, keunoe Pidie. Alèh seulanjutnya sampai trôk Aceh Barat deh. Habéh neubeuet pulang mandum ulama oleh Allah. Hana lé. Oh, ban ka hana lé ulama ban saboh nyan. Hatta idza lam yubqa aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala, kata Rasulullah. Sehingga bak watèe nyan hana tersisa lé alim ulama. Ureueng-ureueng carông nyang mengerti tentang bab agama mandum ka dicok pulang. Ha, abu-abu ka abéh neucok pulang, gurèe-gurèe nyang na seputaran tanyoe ka abéh neuhôi pulang lé Allah, ka abéh meuninggai mandum. Hana lé ureueng. Ittakhadhan nasu ru'usan juhala, maka bak watèe nyan, nyan keuh masa oleh umat nyoe diusung pemimpin mereka untuk dimintai pendapat atau fatwa yang menyangkut saboh-saboh hukum. Ru'usan juhalah daripada mereka orang-orang bodoh. Nyoe akan trôk umi meutuah. Maka lé geutanyoe meunyoe sering tahadir bak majelis taklim, na beuet, bahkan persatuan nyoe tetap kokoh tajaga sabe, maka insya Allah taturilah alim ulama. Oh ban ka hana lé alim ulama sesuai hadis, ittakhadhan nasu ru'usan juhala. Nyoe kôb jai bermunculan orang-orang bodoh yang memakai daripada pakaian ulama. Maka bak watèe nyan bingong umat. Umat bingong, apakah ini yang dinamakan ulama? Peue nyoe ulama? Peue nyoe? Maka bingong umat bak watèe nyan. Pakon bingong? Karena dari dasar phon geutanyoe han tatem peutoe dalam bidang ilmu pengetahuan agama, sehingga han tateumé peugah perbandingan. Nyang mana ulama, nyang toh kon ulama. Oh, meunyoe masalah bajèe umi, bajèe nyang meusôk lé alim ulama uroe nyoe, singoh akan dicok kesempatan oleh orang-orang yang ingin menghancurkan Islam, yaitu neumui pakaian ulama, apakah serban ataupun jubah, mi meutuah. Sebagaimana neupeugah lé Nabi, singoh banyak tertipu umat lôn kheun Nabi daripada orang-orang bodoh. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama, di mana orang-orang bodoh mengambil kesempatan memakai pakaian alim ulama, sehingga tertipulah umat bak watèe nyan. Antoh hop lung lé mi. Ban tajak ju bak taeu na geusok jubah gobnyan, serban na, ija rida na, meuhi keudeh ulama. Ha, meunyoe na tabeuet tadeungoe. Meunyoe na tabeuet langsong ibaca pikeran teuh. Hatta idza lam yubqa aliman, Nabi peugah. Sehingga tiadalah tersisa daripada alim ulama, hana lé. Jadi uroe nyoe kok na, nyang umpama jih meunan. Kok na, berarti kon ulama. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama adalah orang-orang bodoh yang mengambil kesempatan lewat memakai pakaian alim ulama. Maka, nyoe kon teumpat tanyong huköm. Bèk tantang hana teumpat tanyong lé, tengok kan, ka jeuet nyan ju keudeh ulama. Tanyong ju. Tanyong Abu, nyoe. Nyoe kamoe hana pat lé tanyong huköm Abu. Mantong boh nyan kamoe jak abu-abu awai hana lé dum habéh meuninggai. Barokon na ayah, na abi, seputaran kamoe na neupeudong balai pengajian, tapi mereka pun ka neuhôi lé Allah. Hana lé. Jadi menurut kamoe kalon, droeneuh sang nyang ka cocok bak ulama akhé jameun. Penutup daripada ulama sang droeneuh nyang gohlom meuninggai teuk tinggai. Ka keuh kamoe jak keunoe jak tanyong huköm. Karena gobnyan geupeutheun prinsip, ide, bèk malèe geuh, ego. Dari pane mi? Ayah dari pane nyoe? Kamoe rombongan dari Lam Beunteut, rencana kamoe jak tanyong huköm. Peue huköm nyang hana mupat lom, nyang hana jelas? Meunoe Abu. Karena meunyoe hana lé alim ulama mi, hana lé alim ulama ka abéh dicok lé Allah, nyan beuneupatéh. Bak kayèe hana lé keuhijauan. Ôn kayèe ijo-ijo nyoe, nyoe hana peue taharap. Karena ini merupakan nikmat dan rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada alim ulama. Maka bak kayèe mantong ijo, dak surah boh mantong imuboh, awai daripada bungong, göt lagak, walau hana ujeuen bak kayèe teutap na boh, walaupun kureueng boh. Teutap na, teutap na. Tapi watèe ka hana lé alim ulama, nyan ie mon nyoe phon tho. Ie mon tho, tanaman han item lé göt, ôn kayèe han item lé ijo, boh cit ka hana lé. Nyang ka nyan laju seulamanya. Sehingga hana lé boh kayèe, hana lé bak kayèe. Nyang jeuet tangui geulantoe daripada makanan. Coba bayangkan. Neuci bayangkan umi sigoe, teukeudi geutanyoe na tamupadé. Maka han item jeuet lé keu padé. Bak sagai timoh meunan ubé ôk, kali nyan kuneng laju ôn, habéh laju maté. Adak meusangkira han jeuet keu boh, jeuet lah keu bak mantong keu ôn. Ha, mungkin meunyoe tanyoe troh masa nyan mantong na geutanyoe hana lé alim ulama, maka teukalah murka Allah di muka bumoe. Nyoe biet-biet na azeub geutanyoe di muka bumoe nyoe, karena hana lé alim ulama. Kecintaan Allah kepada alim ulama rayeuk that. Karena sinambung perjuangan, penyambung tongkat estafet perjuangan Rasulullah itu ada pada alim ulama. Mantong na alim ulama di bumoe, maka kesejahteraan nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe itu berkat na alim ulama mi. Ngon uap na alim ulama, kon uap pemerintahan ka tamat keudroe teuka. Nyang neupiké droeneuh ka makmu Aceh peue gara-gara ka damé, watèe nyoe ka na pemerintahan droe, nyan haba bangai. Hana urusan na pemerintahan ka tamat keudroe. Buku pemerintahan bak jaroe masin meusaboh nyan. Meusaboh nyan udép masin, doi mat lé udép pemerintahan. Hana peureulèe deh amat keudroe tu. Dan mita-mita pun hék kemudian tinggai sembahyang daripada pakoh pemerintah. Nah, hana sayang Allah. Hana galak lé Allah geutanyoe kan, walaupun dengan pemerintahan ka na bak jaroe uroe nyoe, tapi pengelolaan di dalam instansi pemerintah terkait yaitu dengan dinas-dinas yang pun mengkait dengan agama geutanyoe. Uroe nyoe hana berfungsi. Oh, na teungku na fungsi, dan teungku na nyan kepada dinas-dinas. Neuci tunyok singoh kuadra nyang ka berfungsi daripada dinas terkait nyang na dalam pemerintah yang mengkait kepada keagamaan. Meunyoe lôn tuan kalon hana. Nah, bahkan semenjak perdamaian, oh lheueh damé antara kedua belah pihak, antara RI dan GAM, ini bukan kesejahteraan untuk Aceh. Bahkan kemunduran yang sangat luar biasa. Ada meutateupeue meunoe damé, dan dia tak payah damé biar jameun. Abéh lam maksiet mandum masyarakat uroe nyoe, rakyat-rakyat mandum lam maksiet. Sementara pemimpin geutanyoe cit han item meupeuduli pih kepada syariat agama. Ya, mbak kan cukup merosot ke akidah. Syariat geutanyoe agam sangat hana jalan. Padahal dalam instansi pemerintah, nyan Na bidang-bidang terkait dalam halnya. Umpamanya kan, umpamanya MPU ada di dalam, Dinas Syariat ada di dalam, Departemen Agama ada di dalam, pulang instansi yang terkait yang na dalam pemerintah. Jadi watée taduek seolah-olah untuk apa instansi tersebut ketika kemaksiatan masih merajalela di Aceh? Nyoe kan satu bahan teguran atau renungan kepada pemerintah. Jadi janganlah membuat satu instansi hanya untuk formalitas saja. Seolah-olah watée jikalon lé Jakarta uroe nyoe, Aceh Serambi Mekah, di dalamnya erat syariat agama di dalam nanggroe Aceh tersebut. Maka adalah di dalamnya dinas terkait keagamaan, trok bak WH na. Padahai bukan. Hana. Pajan na tameu'ue watée uroe atau teungoh malam, tamong moto WH ya patroli lam gampông, ya patroli ya lagée nyoe jaga malam teuh darurat. Pat na, na nyoe. Na nyoe. Mangkuku dia nanya. Jadi kan sebagai boneka, di dalam instansi itu sebagai boneka. Jadi ketika na pantauan dari luar, oh ada hai polisi awaknyan. Padahal fungsi tidak ada. Meunyoe di na fungsi umi meutuwah, han meutabu tu manök bajeueng. Di Aceh cep-cep jak aneuk bajeueng keuneuk maté lôn. Idan hana turi mungkin. Maka bèk deungon kalon aneuk bajeueng di Aceh, bèk kalon deungon kasat mata, han deuh. Sama tidak kalon. Manusia biasa ngon tabak cit. Tapi pandanglah dengan mata hati, ketulusan geutanyoe untuk tapeudong syariat agama Allah umi meutuwah. Kembali haba dasar geutanyoe, yaitu kasih sayang Allah kepada geutanyoe ureueng Aceh bukan karena pemerintahan ka tamat keudroe, tapi dengan na alim ulama di dalamnya yang sabe-sabe nurok ie mata umi meutuwah. Ha, uroe malam sabe-sabe nurok ie mata, neupike lé alim ulama, kiban cara beuseulamat iman aneuk Aceh uroe nyoe. Nah, di mana generasi-generasi Aceh uroe nyoe cukup anco-anco ka akhlak. Hana lé meuakhlak, hana lé mencontohi daripada akhlakul karimah sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad. Hana lé, ka iplueng. Jiôh that ka iplueng peradaban nyang lagée nyan rupa. Maka dikhawatirkan oleh alim ulama, tiep malam umi meutuwah, neumo alim ulama neumeudoa bak Allah, kiranya rakyat Aceh, generasi-generasi Aceh uroe nyoe, óh rayeuk singoh bèk lah iboh akan syariat agama nyoe, bèk jeuet keu ureueng lawan syariat nyoe umi meutuwah. Hana lé alim ulama umi meutuwah. Ha? Bah kayèe hana lé beureukat, tapi geucabot lé Allah, hana udép sapeue teuh. Maka hana teupeu pajoh lé mi bak watèe nyan. Watèe deungon pajoh hana teupeu padé, hanjeuet padé. Watèe tiep bloe breueh, watèe teupeu bloe breueh ngon padé hanjeuet. Kon tingkat geutanyoe mi. Karena watèe neujok pulang alim ulama di takalon dalam syarah hadis, ini serentak seluruh. Ya, meunujok, jadi hana dohok dong, memang ulama hana lé. Karena sesuai hadis, "Hatta idza lam yubqa aliman," sehingga tiadalah tersisa alim ulama. Meu-o-o tanyoe mi, meu-o-o. Bèk uroe nyoe mantong na saboh sapat keu abu-abu geutanyoe nyoe, geutanyoe lalè. Lalè bak kegiatan droe leubeh-leubeh lagèe si Abu Syik. Ya lagèe Abu Syik nyan. Nyan bèk contoh-contoh, kon contoh bagi geutanyoe. Abu Syik. Lôn sabe na lôn peugah bak beliau nyan, meunyoe hana seunang ngon sidroe ureueng, jangan menjamakkan dengan kata-kata ulama. Sidroe ureueng jih hana galak dan tidak punya hak bagi geutanyoe masyarakat Aceh pada umumnya untuk mengkritik, ha, atau taprotes, atau tasudutkan, mencaci, menghujat alim ulama, leubeh-leubeh bak media sosial. Nyoe bèk ureueng syik meutuwah. Umpama, umpama. Geutanyoe bak taduek-duek han timang pikeran Teungku Abu Mudi. Atau bak taduek-duek pikeran, taduek-duek keudroe han timang pikeran Teungku di, keu Abu di Kuta, atau Abu di Blang Bladeh, atau Abu-abu tameulakèe bak Allah, bèk na dan meutimang até Teungku galak dan cinta kepada mereka. Nyoe lôn peugah, tameulakèe bak Allah, seumoga bèk na bak tanyoe, bèk na. Meunyoe pih teukeudi na han teurimong lé até neuh, até neukalon saboh-saboh bab, datangi para alim ulama, neutanyong mi, karena brok sangka nyoe eumpung Iblih. Inoe keuh keuseumpatan Iblih untuk jinaungi bertahtanya Iblih daripada até geutanyoe mi meutuwah. Nyoe keuseumpatan bagi kafé mi. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Óh bai kalon ureueng Aceh sendiri nyang lawan alim ulama, nyoe membuka peluang bagi kafé-kafé yang ingin menyerang Aceh. Karena mi kan, Neupatéh atau tidak, 2020 nyoe awaknyan beukana hasil. Aceh nyoe beukaimat lé kafé mi meutuah. Neupatéh bék, itu terserah. Watée kejadian tsunami di Banda Aceh, lôn ulang sejarah bacut. Nyoe bék tapike geutanyoe ureuëng Aceh ka timang that pikeran mandum mi meutuah, hana. Ha, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe kon ka timang that pikeran. Kubjai nyang menjadi pengkhianat inoe lam bumoe Aceh. Ureuëng geutanyoe Aceh ni. Salah satu di antara mereka, ilôn lôn turi. Mama ilôn turi lom. Lôn tupat rumoh yang menjadi ejen atau agennya Yahudi nyang bloe tanoh-tanoh di Banda Aceh nyan. Nyan sebahagian tanoh ka jeuet keu ata Yahudi mi meutuah. Maka jih hati-hati deh. Awaknyan watée ineuk peugét saboh bangunan, hayeue that. Uroe nyoe nyang menjadi sorotan bagi masyarakat umumnya yaitu jak sikula. Ureuëng pungo that keu jak sikula uroe nyoe. Maka kejadian lagée di Pidie Jaya kan? Nyan meunyoe hana ureuëng Aceh, ijak bangun nyan kampus yang sempat digagalkan oleh ulama Aceh. Na ureuëng tanyoe di dalamnya. Bubé dua jam. Iji hana iteupeu generasi akan hancô ketika ka itamong kafé keunoe, ka ipeugét bangunan-bangunan rayeuk. Satu saat bangunan tersebut akan dirobah menjadi gereja mi meutuah. Ketika ka lheueh dihasut rakyat Aceh, sidroe-droe nyang ikalon ju nyang ka reugé-reugé, nyang gasien-gasien, icok lé awaknyan. Hana péng, itulah Islam. Islam tetap hana péng. Ka tamong bak kamoe. Sekali kami baptis, kami meunyoe bahasa nyoe tabaiat, peutamong bak agama awaknyan, nyan ijanjikan laju ibi péng 5 juta per minggu. Ibi inong nyang paleng lagak ipiléh bak geutanyoe. Ibi rumoh ipeugét, gaji ibi, soe han tem nyoe leumah akidah habéh u Aceh. Ketika sudah ada pengikut, dalam undang-undang tertera, dalam undang-undang negara kana, setiap sudah ada pengikutnya, nyang ka jeuet peugah, peukheun tempat ibadah. Kenapa? Karena jamaahnya sudah ada. Alasan apa? Permintaan daripada jamaah itu sendiri. Padahal daripada kalangan ureuëng Aceh. Nyoe mi bahaya that mi meutuah. Maka dia takalon lagée Abu Syik ureuëng gasien nyan. Meunyoe hana keunong até neuh keupada abu-abu geutanyoe, kadang-kadang na haba-haba nyang iba-ba lé gob, tiba-tiba hana iteurimong lé até neuh. Nyan mi meutuah saran daripada ulôn tuan, juga oleh para alim ulama, neuyue peugah ata nyoe bak rakyat Aceh siat, kunjungilah, datangi mereka yang memang menurut tanyoe han cocok. Nyoe han jeuet meunoe abu. Nyoe di lôn kalon abu meunoe gob. Contoh meunoe dami. Teuka watée maghrib, watée salat maghrib. Nyoe lôn bri contoh laén kan? Tiba-tiba ya adzan maghrib nem nasa nyoe. Abu di Paya Pasi tabri contoh. Ya, neuwoe daripada Aceh Barat. Ah, kebetulan ureuëng lewat jalan nyoe pah hantang nyoe. Teungoh geubang maghrib. Ureuëng lagée nyang geubang maghrib beudôh geujak ju meunasah mandum, geujak seumayang tamong ju meunasah mandum kan. Di Abu Paya Pasi na keudè kupi keu inan. Na keudè kupi. Dan rombongan Abu serta Abu tamong keudè kupi keu meunasah. Abu Paya Pasi dan rombongan supir mandum tamong ju keudeh lam keudè kupi. Nyan langsung ikheun lé pikeran nyan kan. Iban ulama. Seharusnya ulama menjadi contoh bagi umat. Nyoe pat meunasah geubang ureuëng geujak meunasah, pat ya Abu, pat bak keudè kupi keudua kan. Peue ulama nyan? Itu kan fitnah. Fitnah. Padahai meunyoe tatem telusuri tatanyong, "Abu, assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam ya." "Kamoe Abu, daripada meudahsya lôn jak sangka nyang kon-kon keu Abu, lôn tanyong ju Abu." "Abu dari pane tanyoe Abu?" "Oh, lôn woe Aceh Barat ya." "Aceh Barat Abu?" "Oh, tapi su azan pat meunasah Abu, pakon hana Abu jak meunasah?" "Oh, meunoe ya. Karena ideh bunoe kamoe dalam perjalanan 98 batée atau 98 kilo, 100 kilo lah tabôh, nyan ka jeuet jamak kasar nyan." Jalanan. Oh, meunan Abu. Oh, nyang meunan nyan ka hana timbul fitnah. Nyoe tanyoe bak tateuka keudroe. Ulama nyan bak lôn rasa-rasa mi meutuah, ka lheueh lôn telusuri dalam bab tersebut yang menyangkut dengan Abu Syik Ilham Bruh nyan. Kon salah ulama nyan. Cit jih hana timang lé pikeran. Nyang bak iduek-duek, bak iduek-duek, kadang ipula capli keureuteng ôn, ipula padé, ie raya sapeue, alah bahan sapeue tan. Hana iteupeue pike jih. Bak ikalon imudi mesra, kub jai murit. Ikali ju jih, saboh murit sekian juta, beutôi-beutôi jacak péng mudi, hana na ju jih. Sang bak lôn rasa keunan ibu tanya. Brok sangka. Maka mi meutuah saran daripada ulôn tuan dan juga alim ulama menyarankan demikian, ketika lé geutanyoe rakyat Aceh, maka rakyat Aceh hana putôh ngon alim ulama mi meutuah. Ha, meunyoe putôh alim ulama dengan ureuëng Aceh pada umumnya, nyoe keuh kiamat phon di Aceh. Ureueng ka geupakat-pakat ipeugah keulompok, ya, tiap poh. Di mana ada ulama nyang keuneuk seumeubeuet, yuk kita gagalkan. Pakon nyan kon ulama nyan? Ladôm geupeungeut ayoe, habéh, habéh, hancô mi meutuwah, naudzubillah, dan meulakée bak Allah, bék sampai keujadian nyang lagée nyoe rupa. Maka mi meutuwah, balek lom haba, sot lom tapeugah, sayangi alim ulama, jak. Neujak bak alim ulama, neumumat jaroe neucom, jaroe-jaroe neucom, teuôt-teuôt. Memang com teuôt hana bab. Meuseuti neueu lam kitab bab com teuôt ulama hana bab. Ada pat cok bab nyan. Tapi walau hana bab, lôn tuan mi meutuwah, lôn tuan pribadi lôn peugah kan, bak tapak meunoe lôn com. Ha? Teungoh-teungoh abu nyan lôn jak bak tapak nyan lôn peuduek jinoe lôn peuli-peuli. Neutarek-tarek lé abu nyan, "Bék, bék, ya, kuto nyan, bék." Abu, kuto bak abu, tapi mulia that lam pandangan Allah. Nyoe tapak nyoe iduek bak muka nyoe nyang mungken ngon tapak nyoe hai pajoh lé neuraka nyang muka nyoe. Nyang ban peugah, mulia that ulama mi meutuwah. Keududukan lagée keududukan Rasulullah, yôh na Rasulullah awai. Ma uroe nyoe hana lé, nyang keuteumpat ulama lah lam sadeue. Uroe nyoe ka tapeugah-peugah cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, cinta. Ulama lam 3 minggu atau sibuleuen atau sithon, padum goe na tajak. Apalagi di Pidie, kan ada Abu Kuta, na Abu Abati di Kuta Krueng. Ramé si ulama nyoe. Ayah Caleu. Nyan saleh-saleh that mi meutuwah, ambillah keberkatan mumpung na udeb mantong ulama-ulama geutanyoe. Singoh penyesalan oleh geutanyoe ketika hana lé beliau, hana lé ulama. Maka keujadian lagée lôn tuan peugah tanyoe, tanyong keu huköm, ureueng-ureueng bangai tausong, ileumé agama hana muphom, teuneuk tanyong bak ulama hana lé, teuneuk tanyong bak teungku juga hana lé, ho teuneuk jak. Deuk-deuk takalon sidroe ureueng keunong bajée jubah. Keunong jubah, keunong keurban, na ija rida lagée nyang paleng. Ingat, jameun ulama lagée nyoe potongan, model pakaian lagée nyoe ulama jameun. Berarti ka keu nyoe jih ulama. Laén pih tan lé. Sabai tanyoe posisi ka deuk mi. Tumbuhan hanjeuet lé, karena murka Allah ka treun, sabab ulama hana lé. Nyang neukasihi oleh Allah hana lé, maka treun lah beumacam, beutubi-tubi bala jeuet geutreun lé Allah ateueh muka bumoe. Hana lé bak kayée, hana lé meunaleueng, hana lé mi meutuwah. Mirah aju maté keudroe naleueng. Kuat that tanyoe pajoh. Oh, hana keuneuk teumajoh, keuneuk jieb ie. Ie mon tho, ie krueng tho, hana lé alim ulama. Beurkah hana lé ka neucabot, kuat that tanyoe pajoh. Keuleubeh pada jak-jak binéh halu, kan? Pada jak-jak binéh halu, deuh takalon cangguek tinggai grop-grop mi meutuwah. Igrop-grop, igrop-grop cangguek. Deuk 25 uroe, soe ék theun deuk? Soe ék theun, coba bayangkan umi. Soe ék theun deuk 25 uroe. Ie han, bu han, sapeue laén han tamong, keucuali tanoh nyoe jeuet tasa. Han tasa di, bak tajak-jak binéh halu mi, rab binéh halu na igrop-grop cangguek dua boh. Meukheun-kheun teuk ureueng desa lam Peunteut nyoe kan. Ai kiban cara nyoe, laén hana deuh nyang deuh keu cangguek nyan. Meuseu han tapajoh cangguek nyan hana lé laén. Meuseu ôn kayée hana lé, ha mungken tapajoh cabeueng kayée. Ha mungken. Tapi ini merupakan binatang. Tapi soal halal atau haramnya, nyoe han trok keunan tabeuet lom, han tatem beuet. Maka tiep tanyong teuh bak ureueng bangai bunoe. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama, ureueng bangai nyang jok pakaian ulama. Tapi keu nyoe, ka tanyong teuh bangai. Abu, nyoe kamoe miak tanyong Abu di daerah lam Peunteut hana lé teungku-teungku ureueng seumeubeuet. Kamoe ka deuk-deuk droe hana peureulée pajoh nyoe Abu. Teuma kiban? Ka nyang deuk-deuk kamoe kalon ideh iyup alu, bak alu ideh bak ie maré-ré nyan. Ie cit ka hana lé, na igrop-grop cangguek dua boh. Miak tanyong bak droe na Bu, kira-kira cangguek nyan jeuet tapajoh? Sabab hana teupeu pajoh lé. Nyan akan terjadi, Umi. Karena ini adalah sebutan lewat hadis baginda Rasulullah. Nyang payah diakui. Hana lé makanan. Cangguek nyan nyang deuh. Hana ureueng hana pajoh. Oh, meucangguek. Meunyoe bit hana sapeue na, meuaneuk batée pisang tu tamuet. Ngon bèk deuh. Jikok hana teunaga sapeue nyoe, hana daya upaya lé, mimioe hana soe krueng pun pedih. Maka ketika tatanyong bak abu nyan bunoe, abu sesat bunoe nyan, abu nyang keunong bajée ulama. Jeuet tapajoh abu cangguek. Ikat nyan geubeuet dah. Hai ureueng bangai, sesuai hadis kan? Ureueng bangai nyang pakai bajée ulama. Ileumèe hana. Cangguek. Cangguek, cangguek. Ingat kan jameun na geubaba moto di Medan. Oh, Jakarta binatang leupah até geubaba pliek jameun, até maju-maju pliek jangka jameun na. Na geubaba pliek di Jakarta. Bak geueu nyan bak restoran na ipeugah sop cangguek. Sate cangguek. Berarti geucok ju ni sate, beutôi kesimpulan cerita bahwa cangguek jeuet pajoh. Oh, nyan ipeugah sate. Hana jeuet nyang pajoh nyang kafé tu. Enggak? Kata nyang gini, jeuet pajoh bu lé, cangguek bèk trép that bu, 25 uroe ka hana lheueh sapeue nyoe. Bagah-bagah aju, nyang meurupa-rupa, cangguek sidua aneuk tau. Nyan kamoe ka saboh gampông nyang incan meurupa-rupa, beutajam aju bu. Oh, canggu, oh, canggu, canggu, canggu. Hai, meunyoe ék tapajoh, tapajoh nyan. Meunyoe ék tapiôh. Ék jeuet keu huköm nyan. Meunyoe ék tapajoh, tapajoh. Ha, ék ka keuneuk piôh. Huköm bangai nyan. Maka terjadilah kata Rasulullah, "Fa'adallu wa adallu." Sesat lagi menyesatkan, umi meutuwah. Woe geutanyoe daripada jak teumanyong bunoe dalam keadaan sesat. Puwoe lom surah nyan, umum lam inoe, kheun bak imum umum dan ngata, bahwa canggu ka jeuet pajoh. Beudôh ureueng peunteuk nyoe mandum nyang mita di canggu, jak pajoh canggu, dalam hareuem mandum-mandum, umi meutuwah. Teukeudi bak tapajoh nyan, deuk cit ka brat that. Nyoe keuneuk-keuneuk maté teuh. Roh tapajoh nyang hareuem nyan, bak takue mukrok meuninggai diban cara, umi meutuwah, naudzubillah. Nyan peukara alim ulama. Maka sayangilah, jak. Jak, jak com jaroe. Mudah-mudahan. Yum doa, Abu. Abu doa, Abu, belum? Abu doa beuseulamat iman. Kamoe bèk karu-karu lam rumoh tangga. Gèt neukheun lé Abu ka saban lagèe geuleueng jaroe nyang meudoa. Dan seumaken kayém takalon wajah alim ulama, iri dengki brok até nyan nyang ka meusareueng bak até kan, nyang ka jeuet keu geurata, nyoe duroh keudroe ini. Ha, duroh, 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 makin sering, makin sering tajak, gadôhlah geuratan-geuratan lam até geutanyoe. Itulah kemuliaan para alim ulama. Walau posisi ulama tersebut pada posisi, apa kheun, fasik. Al ulama habibullah walau kana fasikan, ulama nyoe tetap geunaséh dan disayang oleh Allah walau fasik posisi mereka sekalipun. Hai fasik bak ulama tinggai keupiah. Ah, nyan jeuet takheun, jeuet keu fasik, meunyoe tinggai keupiah. Tapi kon fasik geutanyoe, fasik dosa besar. Tinggai seumayang, nyang meunan lah tabeuumpama contoh. Walau fasik sekalipun, meuseu dak tinggai keupiah, keudéh ulama dua, udah kupiah, dua, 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 nyan tetap dalam kecintaannya Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, bak beutingat. Ini lagèe nyoe kondisi Aceh uroe nyoe, ya, ngon na ulama, tapi jangan salah dimaknakan. Pakon? Karena di Thailand atau di Singapura na saboh malam lôn tuan ditelepon lé ureueng Aceh, ureueng geutanyoe Aceh nyang tinggai di luwa. Telepon, "Teungku Putéh, gawat that ka keujadian di Aceh." Lôn peugah ilôn, "Gawat kiban, Abang?" "Kok brat ka maksiet di Aceh. Maksiet luar biasa ka di Aceh, tapi ulama kenapa diam?" Kadang-kadang na nyang tersirat dalam pikiran ureueng syiek lôn di gampông lam Peunteun malam nyoe, maka mudah-mudahan bisa menjadi jawaban. Jadi kan, jai that ka maksiet di Aceh uroe nyoe. Hana tadeungoe-deungoe lé maksiet. Tapi kenapa para alim ulama itu diam? Seolah-olah ulama tidak perlu tahu dan tidak memperhatikan tentang keadaan atau kondisi Aceh uroe nyoe. Maka umi nyang meutuwah, lôn jaweueb bak cut bang geutanyoe nyang berada di luwa nanggroe, bahwa tanggung jawab dalam saboh nanggroe bukan ditimpakkan kepada alim ulama. Ini salah. Ha? Salah. Pakon? Karena meunyoe peureulèe keu gèt nanggroe, umi meutuwah, yang pertama, wujudkan nanggroe nyoe sebagai baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Yang pertama, ya, yang pertama, ingat bandum geutanyoe. Bi ilmil ulama. Dengan ilmunya alim ulama. Kiban muphom Teungku, pemimpin-pemimpin uroe nyoe nyang ka na di Aceh. Nyang di Aceh, meunurot lôn peugah, nyoe hana peureulèe meuseugong keu Jakarta. Nyoe masalah Jakarta ka selesai, bèk lé karu tanyoe Aceh. Ha? Uroe nyan ada Prabowo dia uroe nyan. Ha, grup-grup habéh lueng dia, oh, lôn Mas Bowo, lôn Mas Bowo. Uroe nyoe hana lé nyan. Mas Jokowi atau Mas Bowo hari ini telah resmi bahwa Presiden Indonesia toh. Ka tu nyan dia. Meunurot, oh, mana cang nunggu nyoe, pakon ilôn han cocok, han jeuet nyoe, oh, Jokowi han jeuet presiden, lôn hana tem. Neutem duek droeneuh? Han kan? Seburuk apapun mereka, ketika sudah dilantik, nyan keuh nyan pemimpin. Gèt hana gèt, nyan keuh nyan. Oh, Teungku, kandang Jokowi nyang lé nyoe. Kandang, kan cara ma keu lôn nyan. Udang teupeu dai bi, teh hana breuh dak breuh, breuh sia kan bi jih. Cuma peureulèe peugah meunoe, nyang masalah pemimpin ka selesai pemilihan. Ya, masalah ureueng nyang cen-cen siat nyan, watèe masa nyan ka cen-cen, cen-cen. Nyoe kan ka selesai, maka persatuan dan persaudaraan ureueng Aceh tetap terjalin sebagaimana biasa. Ada pemilihan, ada pemilu pih meunan cit. Baik kepada tingkat legislatif, nyang ka selesai, bèk lé tameuki. Ya, tapi keudroe-droe dijalankan ju sesuai kiban kheun arahan alim ulama. Oh, meunan. Ka geumeunan. Karena gètnya saboh nanggroe itu dengan alim ulama, ilmunya alim ulama. Oleh pemerintahan hari ini, apakah tingkat daerah, kabupaten, kecamatan, bahkan tingkat gampông sekalipun, kalau tidak, ha, bukon diutamakan ilmunya alim ulama dalam sisi kepemerintahan, nyoe tetap kehancuran umi meutuwah ayah yang berbahagia. Tetap kehancuran. Hana kemajuan nyoe. Kemunduran tapi-tapi. Contoh kecil umi meutuwah. Nyoe berarti Kabupaten Pidie, ya? Nyoe mi. Kecamatan ku? Oh, Intra Jaya. Berarti mantong Pidie lah. Lôn keuneuk peugah nyoe bacut umi. Soal di Aceh uroe nyoe nyang ka marak that. Seolah-olah dipikir lé pemimpin meunoe. Berarti untuk ipeudeuh. Untuk ipeudeuh, lôn bancara beujiakui lé rakyat Aceh bahwa saya adalah sosok pemimpin yang berhasil. Nyan han sép pikiran pemimpin geutanyoe umi meutuwah. Han sép pikiran. Pakon? Jih neukalon. Jih watèe iduek-duek ipikir kan, mangat deuh na kinerja pemimpin di Aceh, hana itu'oh lé peugöt. Hana itu'oh lé peugöt. Umpamanya tingkat kabupaten atau kecamatan, icok lampu blek-blek lagèe nyoe, ibalot bak-bak kayèe keunan. Watèe ieu lé masyarakat nyoe, han ieu masyarakat nyoe, meu'ah cakap mi meutuwah dak bubena Aceh pih kan, kecuali bak-bak HP tu beutôi. Jadi pemimpin ureueng nyoe na akai. Lagèe nyan ka lewat kali lantik jih kiban cara keuneuk peugöt nanggroe. Apakah daerah di Banda Aceh ataupun kabupaten atau kecamatan, mereka berpikir, nyoe kiban cara di rakyat dipatéh bahwa lôn adalah berhasil. Saya mampu mewujudkan, ya, ban lagak kabupaten watèe kuduek lôn, lagak kecamatan. Hana itu'oh teumikir, ya bloe dalam bungai mi. Ya, nyang mublek-blek lagèe nyoe kan, bubena na bak-bak kayèe lam kota, iboh mandum kawan awak ni. Malam minggu kan ka tateubiet nyoe. Tateubiet ngon dan ada, hai bak kayèe kamoe lampu, hayeue pemimpin nyoe. Ipike bangai nyoe. Padahai ureueng ka geudeungoe jeuet teumike, nyang dum tingkat carông pemimpin. Nyan pemimpin bangai. Keujeuet teungku neukheun meunan, kon nyan peureulèe taneuk apôh umbul-umbul ataupun peunak-peunik taneuk peulagak, kon nyan mi meutuwah. Nyan peureulèe taingat kiban Rasulullah teuh neuutus keunoe u bumoe nyoe mi meutuwah, teuh neuutus. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Perbaiki akhlak ureueng nyang na lam nanggroe. Nyan tugas pemimpin, maka uroe nyoe nyang kamera JNN saboh, Metro saboh, Pak. Nyang tu jeuet neueu siaran ulang teuma Metro, tapi watèe maté lampu tu. Keujeuet teungku watèe maté lampu, saboh teungku maté lampu. Ya, mi meutuwah. Maka nyoe, oh, watèe pike lé pemimpin, sangat ka jeuet boh peunak-peunik. Padahai tugas utama, ya ambil itu ilmunya alim ulama. Maka inoe pun sejalan mi meutuwah. Sejalan antara ulama dan umara itu nyang keu inoe. Watèe dalam roda kepemerintahan, mereka tidak mengambil dan mengamalkan ilmu alim ulama. Inilah awal daripada kehancuran nanggroe Aceh nyoe, beumeutuwah. Beumeutuwah, siapapun anda yang menduduki kursi gubernur, kursi presiden, oh, kursi bupati, nyoe ka jeuet simak bahasa nyoe, enteuk nyang hana seunang, jeuet kalian nyang pat na nomor HP lôn, nyang pat nyoe. Nyoe, deuh. Ha? Ya, ya, beri yang boleh. Ini kena, ini kena mendung, ini kena, ya, nomor HP ya. Aduh, pun kan, aduh, hana iboh. Oh, salah panitia nyang kon salah lôn. Sabab lôn na lôn jok teumbôi, hana iboh. Sabab lôn tuan peugah nyoe umi, bukan dalam bentuk memfitnah atau mempropaganda. Nyang peugah permusuhan bukan. Setidaknya umi meutuwah, haba lôn tuan malam nyoe bisalah semakin bacut dan beudeungoe ulèe masyarakat Aceh untuk kiban cara disikapi terhadap pemerintah uroe nyoe. Ileumèe ulama hana iboh. Contoh, contoh. Di Pidie padum goe na ijak misa Sabian? Gohlom. Meuseuukeue taboh ijeuet. Konser Iberge padum goe na i Pidie? Nyoe peugateun Islam nyan. Nyoe bèk jak peugah ma-ma pemerintah, jak peugah ka berhasil. Meunyoe watèe jibuya lé ma pemerintah nyoe nyan. Peugah konten tentang kebiasaan ma, tentang budaya ureueng chik nyan, itu adalah salah satu cara, yaitu tatong ié tu ulèe ulama haram jadah. Pemerintah nyang hana cukup malèe BOP. Rekam, jok dia, hana buoi dia meulayeue, kon bangsa teumakot dia. Hebat raya, hana peureulèe geupui ke, oh, nyang dia bèk dia urusan ngon bupati, bupati dak, woi, malam nyoe tak keluar. Sakét até gua deh, nyang laén jipeu peugah, Abu Chik nyan paléh dihina ulama. Jih memang ka jeulaih paléh, karena deuh bak media diungkapkan bahwa ipeubrôk ulama lewat lisan. Deuh brôk. Tapi brôk pemerintah Aceh uroe nyoe, ipeugah konser lagoe nyoe, hana meucéh, teupui lôn, hana peureulèe teupeu. Pui Sabian nyan dari luwa Aceh jak cok keunoe atau konser lokal ureueng nyang di dalam Aceh, hana peureulèe teupeu. Konser nyan kon adat dan budaya Aceh. Tolong singkirkan. Meunyoe pemerintah na utak keu mantong uroe nyoe, mantong sadar, mantong waras, bèk lé kapeugah konser di Aceh. Kapeugah Teungku Putéh, pat gampông. Nomor HP 4. Nyoe tueng nyoe. Nyoe ban banyak neueun ukeue mibo, neueun ukeue bak ataupun bak koran atau di mana saja, bak media online neukalon. Dalam waktu dekat na konser di Bireuen. Dalam waktu dekat. Nyang keuneuk peugah Teungku Pokja, oh, watèe lagèe nyoe, watèe lagèe nyoe. Droen kuputéh hana can droen dakwah. Keujeuet abéh neukheun keu Teungku dum. Kon kukheun keu Teungku. Meukeusud lôn uroe nyoe, meukeusud nyang peureulèe keuneuk peugah, geutanyoe meunyoe ka memang legalitas atau keluaran daripada dayah, tanyoe na ka meukupiah, ka ihôi lé gob, Teungku, piôh Teungku, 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 kan Teungku, Teungku ini harus ada fungsi, mi meutuah. Nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah. Watèe tingkat kabupaten atau kecamatan atau di mana saja, pakon Teungku mandum im? Padahai Teungku di Aceh umum, bandum Teungku Pokja Teungku, tapi im mandum. Leubeh-leubeh nyang na dalam roda pemerintahan. Nyoe pakon im? Maka saran-saran dan ileumèe lewat dakwah malam nyoe lôn peugah. Dalam saboh kitab, kitab Imam Ali Ad-Daqqaq nyang neunakal hadis tersebut oleh Imam Nawawi, inoe neupeugah dalam kitab tersebut, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Apabila oleh pemimpin mereka, teungku-teungku yang mengerti hukum daerah awaknyan nyan, barangkapai gini, ipeuduek di konser saboh kemaksiatan, saboh kemungkaran, tapi mereka semuanya diam. Di mandum watèe kalon maksiat nyan, nonton, roh nonton lom. Roh nonton jak keunan nonton ramé-ramé nyan, kucéng-kucéng lé tabian nyan. Ilok mana yong? Bila nyang peugah, "Oh, mai Teungku nyan, nanti pencemaran nama baik." Boh pane baik nyan ureueng peugah maksiat lé. Pat neucok kebaikan nyan. Nyan mandum-mandum nonton, dia abah-abah ngon dok kafe boh na. Ikheun lé awaknyan saboh uroe bak lôn. Ah, Teungku Putéh, meunoe, lôn ni bèk salah-salah anggap cit. Itu kan sholawat. Kupeugah bèk kapeungeut lôn. Lôn bèk kapeungeut, kajak keudeh nanggroe-nanggroe, oh, syaitan weuek-weuek jakeuet ideh, ideh jeuet kapeugah bak awaknyan. Droe agama. Jak peugah seulaweuet mi meutuah. Ka, seulaweuet nyang dinyanyikan apakah oleh si Nisa Sabian atau siapapun yang bernyanyi atau berselawat, nyoe bèk na musik nyang peureulèe peugah. Musik hanjeuet na walaupun keudeh seulaweuet. Meunyoe beutôi. Nyang keudua, kon ureueng inong ateueh panggong. Nyoe bak abang-abang lôn nyang na di bak jalan nyoe, nyoe ureueng agam, ureueng inong hana rhoh haba nyoe, bah. Ureueng inong neupet mata jih lé that. Watèe ureueng inong geugoyang-goyang meunoe ateueh panggong, ho neueu lôn. Ho neueu? Ho neueu, bah? Ateueh makam. Nyang keunan mata ureueng mandum, lagak, lagak. Soe tanggong desya nyoe, mak. Hang dong gah droe pada nyang kok raya desya. Entu watèe sigoe-goe geulom bala lé Allah Taala. Ya, neueu. Ka geulom bala lé Allah Taala, ya, dah hana pedulian tanyoe. Ya, tanyoe. Watèe nonton lôn jiji nyang peugah nyan. Lôn nyang sakét até lôn, bah jak peugah lôn gadoh jak kheun keu Teungku. Meunyoe peureulèe bèk kukheun, watèe na konser beudôh Teungku mandum. Bri jumpa lé gob, lé awak peuduek konser nyan. Oh, bahwa nyoe jai-jai Teungku hase dah peuduek. Nyoe peringatan bagi Djarum lom. Rukok Djarum nyan. Nyan PT rayeuk. Nyoe kon piasan ma, mita kon nanggroe ma, ki Aceh nyoe ka peugöt-peugöt konser. Ka deungoe dah malam nyoe. Ya, ban cerita kan? Soe peugah Teungku Putéh Bireuen. Ateueh nama konser hanjeuet na di Aceh. Soe barangkasoe keudeh? Oh, bupati peuduek kan ka hayeue raya pih bupati nyan. Nyoe kan tanyoe cok pat na bupati. Kan wak na geutanyoe pih. Nyoe raya ilôn neubangga-banggakan pemimpin nyoe kan biar lihat saya keudeh. Boh jinoe pih meutuah. Hayeue pemimpin kan? Inoe watèe taneuk bangun gah na payah antri. Na payah antri. Jok pemimpin. Kuat. Kuat rumoh pemimpin bi bubu nyang na negara keubah saboh ngat ingat lét ma keu saboh-saboh. Teungku bèk neuteumeunak lam dakwah malam nyoe sampai baca doa pun teumeunak. Soe tham. Oh, bèk Teungku, ya, ya undang lôn keunoe soe. Kan undang aku jak lôn nyoe buet lôn bukan. Masalah hana seunang nan doa na meucupet gaki ceumeuka mata ujong-ujong preh, nyoe preh nyoe tapeutepat. Tapeutepat. Hai lé tateun mi meutuah hai lé. Saya berdakwah yaitu sambilan menyampaikan aspirasi atau unek atau mungkin perasaan hati rakyat Aceh nyoe. Ho nyang lôn jak nyoe persoalan tapi-tapi. Nyoe gah mi kon langka di Aceh. Na bui nyang bermain di dalam nyan. Bui haram jadah. Kan hana kusoe lôn, kan hana kusoe. Cit peuduek mandat, ijok surat aju keu lôn siot. Uneuk timbak bak utak aja, tapi bèk dokè nyan. Meukeusud jih meunoe, surat nyan, beu ék lôn buktikan bahwa ada yang bermain tentang gas. Kok sakét até di idéh nanggroe luwa, Teungku, Aceh nyoe adalah satu provinsi dalam, di Asia, satu provinsi yang penghasil gas terbesar itu Aceh. Uroe nyoe watèe taneuk magun, gas kok hék bak tamita. Nyan cukup sakét até. Ternyata watèe takalon bak kafe-kafe di jalan nyang rayeuk-rayeuk na, kafe-kafe rayeuk na. Lôn sigoe na kejadian daerah Aceh Utara, tapi bèk lôn peugah teumpat lah. Watèe lôn woe dakwah di Aceh Timu, jeuet tanyong bak Abu atau bak Walid nyan supir lôn tuan, jeuet tanyong. Jadi lôn tuan pura-pura lakèe jak u mon dah. Mon ya teuh awaknyan. Lôn ék lah keudéh u ateueh umi, ternyata gah inan meututoe dum. Ubena awak meugat-meugat nyan jeuet seutop gah. Maka langka gah untuk rakyat lagèe geutanyoe. Meunyoe memang gah nyoe han jipeunuhi untuk keubutuhan rakyat Aceh, pakon jameun teungoh mangat-mangat dah. Hai kompor hok jameun teuh lé taculok sineuk apui. Ya kan? Apui plung-plung lé teuka kata, "Wai, mit, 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 apui, mit, mit." Keu lé mak nyoe, aneuk ku ka pruh-pruh nyan, dah sineuk-neuk taho nyan. Tapi kita senang. Minyeuk 1000 rupiah siliter. Uroe nyoe 11.000 minyeuk tanoh. Ku kai peugah ku. Kan mandum pengelolaan nyan. Maka meunyoe lagèe-lagèe nyoe bah, hana peureulèe Aceh kamek tamat ni tayong tadi, jujur bak Jakarta ya boleh. Hah? Takhem-khem keudroe teuh. Watèe teuneuk-teunak tu, Jakarta. Nyoe watèe teuneuk-teunak ka cara ma di Anggung Inan ka hana can. Hana can. Sakét that ni meutuah, sakét that. Lheueh Jepang jameun ka daya lé asèe Jepang. Ijak Belanda, Belanda jadi asèe kakai di dalam usah. Nyang baroesa ka karu dah awak Indonesia nyoe, ka damé dong. Ka cok deuh-deuh koh dong ka damé Muhammad jaroe jeunan lagèe cara ma ka bereh mandum, ka bereh. Alèh hidup awak droe tu leubeh paléh daripada Jepang lah. Tapi ka gadôh peunyakét jih, ka ma ni awak droe rupa jih leubeh jeuhet lah. Hana, hana. Oh, na ibi, ya, Teungku, nomor bantuan keu na ibi, na keu 12 juta. Nyang pri hana, hana. Kiban cara ni? Kiban cara mi, dipikir, mi, dipikir, dipikir, lo, pemain dipikir, apa gaduh pada awal ni. Sakét ulèe jih tapikir lagèe nyoe mi meutuah. Maka lôn peugah sabe-sabe, sayangilah dan cintai alim ulama. Cok ileumèe bak ulama, ba keudéh bak pemerintah. Peugah bak pemerintah. Hai, meunyoe peureulèe nanggroe beulagak, ureueng lam nanggroe peugah beulagak. Akhlak ureueng lam nanggroe, nanggroe nyoe gèt keudroe geubri lé Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dengan cara memperbaiki akhlak. Karena Nabi Muhammad neuutus keunoe u bumoe, geupeugèt akhlak ureueng sehingga gèt lah akhlak. Oh, ureueng ka gèt akhlak, agama nyoe geuseutôt keu nyang gèt, keu nyang beutôi. Karena akhlak ka timang. Man meunan cit dalam kabupaten, dalam kecamatan, akhlak ureueng tapeubeutôi. Kiban cara Teungku tapeubeutôi akhlak ureueng? Cara kiban cara? Jak bak-bak meunasah, bak-bak tingkat keuci, gampông-gampông peugah dah. Nyoe peugèt majelis taklim. Padum droe na awak jak, 200 droe. Keuci, peugah dah. Nyoe meunyoe hana ijak, bantuan untuk gampông nyoe akan lôn seutop. Lôn seutop hana bri lé bantuan. Pakon? Karena hana lé keupedulian ureueng terhadap agama. Majelis taklim hana lé ureueng jak. Beuet hana totin jak lé. Maka lôn seutop bantuan hana lôn bri lé. Man geutanyoe mak meutuah. Ha? Geutanyoe. Hai geutanyoe berarti roh, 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 roh. Roh. Berarti kon nyang peugah keudroe nyoe. Geutanyoe. Meunyoe bak bantuan soe nyang hana deungoe lé? Nya kan? Pengumuman. Malam nyoe diwajibkan hadir kepada masyarakat Desa Peunteut, lam Peunteut mandum, keunoe meunasah, na beuet sebagaimana biasa disampaikan oleh gurèe-gurèe geutanyoe. Neujak beuhadir mandum, cit putéh tuha muda beuhadir mandum. Sayang gurèe ka jiôh ka trok jak keunoe, enteuk teuh beuet limong droe. Nyan kon meuhinoe dak barangkapat na. Enteuk watèe seumbahyang jamaah limong boh watèe. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ureueng nyang lalée peulôp leumo, peulôp leumo. Nyang lalée koh naleueng, koh naleueng, nyang puwoe pineung igleh, puwoe pineung, macam-macam tugaih. Nyang meunasah na deuh. Nyang meunasah na ureueng jak mi, tujoh droe. Di antaranya, nyang keu nyang ka meunoe-meunoe, meunoe lagi. Watée geudeungoe su azan nyang geuteubiet dari rumoh kan, "Ya Allah, jiôh meunasah." Padahai rumoh nyan pantang nyan. Nyang idong geureubak, geureubak es krim nyan, nyang nyan rumoh nyan. Nyan kok jiôh meunasah. Pakon? Watée geujak. Troh gobnyan meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih tamong azan Isya. Bunoe teuh geu-eu, geu-eu, gobnyan watée bang mugreb, ma pajan troh ma meunan saja. Ladôm geutanyoe watée sadar tika watée ka keunong peunyakét, watée teuga-teuga hana. As-sihah al-faragh, kesehatan dan, apa, kesehatan dan kesempatan ini sering dilupakan. Tuwoe geutanyoe, watée sehat tuboh teuga, pakon hana jak meunasah. meunasah, tapeuramé ureueng meunasah. Hana. Watèe ka keunong-keunong meunan, ingat, "Ya Allah, dong ku nyoe kujak meunasah." Dan dikeudi-dikeudi geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, mungkin keu tengok seumayang. Maka jak tak, hana, hana cit. Duek di rumoh. Nyang laén-laén nyang teuga-teuga dia, ka lalè keudroe dia, nyang muda lalè bak wifi ju keudroe, hana tau teumeu lé. Ka lagèe nyan. Pajan tiga gabu ureueng? Tiga goe pukul 11 malam, ureueng ka bèk deungoe. Ijak Teungku Imum, ijak meunasah. Pengumuman kepada masyarakat nyang mantong jeuet, nyang gohlom deungoe, nyoe ijak meunasah nibak KK, na bantuan, na bantuan, na bantuan. Nyan beureutoh pintoe kamba, jipeunoh meunasah. Bila malèe tara teubiet, peunoh mata-mata, lom keu lima minit pun nyang bang, hana peureulèe meunasah, jak na bantuan, hana payah jak lé. Keu bantuan. Hana lé ureueng peugoe kepada agama Allah. Nyan akai tengok, akai. Ni meutuah, perhatikanlah dalam bab ibadah salat. Nyoe geutanyoe uroe nyoe ka tapeugah perayaan Maulid. Terutama sekali, terutama that-that lé, kali tapeugah perayaan Maulid supaya mangat sinkron, mangat na nilai di hadapan Allah, terhadap bab seumayang. Nyoe uroe nyoe kalian ni meutuah, seumayang. Nyoe kadang-kadang na pemerintahan baru uroe nyoe kan, meudoa deuh hana payah lé ngon bahasa Arab. Ha, meudoa. Kiban cit, menurut bahasa masing-masing ni. Meuseu daerah Jakarta nyang awak Indonesia ka keu bahasa Indonesia ni meudoa. Meuseu geutanyoe Aceh, keu bahasa Aceh. Coba bayangkan, umi nyoe ka berlaku. Ha, ka diberlakukan. Ukeue tu, ukeue. Pajan ukeue nyan doa tu. Ha, nyak, nyak, nyak. Bèk lé kamé maté nan tu. Bang nan lé. Ukeue nyoe mi, ukeue nyoe. Itamong keu bab seumayang. Tapi pada media-media online nyan, media sosial, nyan ka itamong. Ka itamong ngon bahasa Indonesia seumayang mi meutuah. Nyoe kon dusta. Maka lôn peugah ilôn bèk neumeulalè lé, bèk lé neumeulalè. Ka itamong ngon bahasa Indonesia. Coba bayangkan, bayangkan umi. Takbir ngon bahasa Arab. Allahu Akbar. Nyan cit ka lagèe nyan peurintah. Takbir lam seumayang bahasa Arab. Oh, teungoh hanjeuet lé meunurot bahasa maséng-maséng provinsi ju Teungku. Nyoe, meunyoe teukeudi awak Indonesia, watèe takbir ngon bahasa Indonesia, Allah Maha Besar. Nyan mantong mangat punyueng. Punyueng mantong ibi. Toh ibi, mangat bahasa. Allah Maha Besar. Walau demikian, ibi mangat punyueng, namun salat tetap tidak sah dan geuanggap ulok-ulok desya lom. Nyan Allah Maha Besar. Coba bayangkan ketika atra nyan trok keunoe u Aceh, berarti diwajibkan dengan bahasa provinsi masing-masing, yaitu ngon bahasa Aceh. Ci bayangkan, umi, bayangkan. Saboh teupeu kujak jumpa imum, biasa dengan keudè imum ni. Dong lah jamaah likot. Lheueh kama Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Saf beuteupat keu Teungku Imum. Teungku Imum tanyong. Allahu Akbar. Kan meunan bahasa Aceh nyoe kan? Nyoe, nyoe meunan. Hai Allah Maha Besar, bahasa Indonesia. Geutanyoe Aceh kan Allah Akbar. Jadi di jamaah likot ni pepet. Pepet jamaah aja. Peue salah kudeungoe droe, peue kiban? Ka bang deungoe. Tang saban lagèe kah deungoe cit. Man tanyoe kiban jalan, bèk lé keudéh, bèk lé keudéh. Nyoe ka keuneuk ton sang nyoe. Nyoe Teungku Imum tanyoe na geuteumé aliran dalam lu, dah ucok ho. Preh lé dah. Preh lé dah. Hai peue tapreh. Geutanyoe kon ikot imum, nyang ka lheueh takbir, nyoe takbir. Kon takbir laén bèk lé taikot. Enteuk na takbir lom. Watèe rebu, oh, preh ni nah. Preh, preh. Geudang-geudang ureueng geurok geuh geunonton nyan mayang ureueng. Nyang peue mau baca di Fatihah kan? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah, seru sekalian alam. Ngon bahasa Aceh, kita geurok ureueng Aceh, lom pat pot oh. Ai tanyoe biasa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim nyang ka teudoa. Nyang ka menurut nyan. Teuka di bawah watèe ruku. Wah, ureueng ka geubrat dah ikot. Hana ruku-ruku aku tahu. Trép gong nyang bahasa Aceh, trép seumayang ruku. Kau melek kau peugah, tak pada salah tadeungoe. Allahu biraya. Nyan ke? Nyan ke? Tak buka ke apa? Kau biraya? Tanyong ni ureueng, ureueng geumeusapat ju mi. Geumeusapat ju ureueng tanyong kan. Biraya Allah Taala. Hana kutupu je. Apa imum ni hotel dia tanyong? Tanyong imum, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ka bèe meunurot, geungieng u likot, ka bèe teudong na meunurot, ha? Puak ka. Aneh imum. Geujak ureueng sidroe biak mak meutalak imum. Kan pui lewat kan ya. Kan bunoe pu Allah bibiraya ka droeneuh, bibina Allah Taala. Hana ka teupeue kah ka iwajibkan meunan uroe nyoe. Oh, ka meunan seumayang uroe nyoe. Na sidroe ureueng hai dipike, berubah geutakat imum-imum. Meuninggai imum murit nyan. Malah tengok piléh lom imum laén. Boh jeuet keu buet mi meutuah, coba bayangkan. Nyoe akan terjadi, walaupun uroe nyoe teuka peugah sang-sang gura, tapi ini yang akan terjadi. Watèe keuneuk lawan Taiwan, tanyoe hana sampurna. Hana sampurna. Geutanyoe Aceh uroe nyoe, ketika kafé ka beurajalela nyoe di Aceh, pakon ka adat meusidroe ureueng hana beuhe. Apakah pemimpin lagèe haba bunoe kan? Barangkasoe pemimpin, pakon seungab meukeutép lagèe tulông keunoe ujeuen nyoe, tep, tep, tep. Padahai mereka semua punya wewenang, punya kekuasaan. Horor, karena aparat na sajan awaknyan. Hai polisi, tentara, kan ada sajan pemerintahan. Apa susahnya mereka jak lét kafé, tapi hai jeuet lé mi meudoa. Beuna-beuna. Beuna-beuna, lôn bi konsep yôh. Mi, oh, aneuk muda, aneuk muda kampung nyoe. Habéh tinggai tu. Aneuk muda teuh kalon sidroe aneuk dara. Ideh kalon sidroe aneuk dara cantik that. Lagak teuh nyoe nyan. Ayah bingkeng lagèe Haji Uma. Bingkeng. Ija aneuk muda nyan keunan. Rencana keuneuk jak meujamé, keuneuk jak lamar teuh nyoe. Entah. Trok bak pintoe rot geukheun lé ayah. Peubuet keunoe? Kon, hana ayah, mi hana ayah. Hana ayah. Kon, na, keupeue tapeugah aju? Kon, meuseu dalam tapeugah. Soe yue tamong kang dalam? Ya, woe ju keudeh. Han tateumé peugah haba mi. Berarti peue tajok keusimpulan? Yah jih bingkeng. Meunyoe bingkeng yah, han jak kawén aneuk. Ka meunan keusimpulan? Tapi kawén mi bèk yo, na cara lôn bi di. Maka jih bèk dua. Nah, lôn bi cara. Dum ék bingkeng jih yah. Meunyoe pit cit han leupah aneuk agam keunan, poh yah bingkeng nyan lé. Kon, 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 kon meunan cara, droeneuh mandum nyoe. Ka. Di pemuda tersebut kan itu mikir jih. Meuheuet ku dara barô nyan, kujak nyang han leupah, kutamong kiban cara nyoe, beuhasé kucok dara barô. Nyoe keujadian Aceh ni, lôn boh ceurita keunoe mangat neutu'oh cok perbandingan jih kiban cara. Ipike lé pemuda nyan. Ureueng biasa bak rumoh ureueng gasien le that dara tari-tari. Malèe nyoe. Biasa, biasa. Meunyoe bak ureueng kaya, nyan cit ka luar biasa, hai na pui bong. Budak siang malam na, budak cok uroe na, budak seupôt na. Ka sabe-sabe na pui bong jih, wajar lah lagak. Nyoe bak ureueng gasien. Kiban kheun polos-polos meunan lah, aneuk dara nyang jih kan. Ipike lé tigam nyoe. Nyoe keuluwarga, keuluwarga putôh, putôh. Watèe kheun keuluwarga putôh, kon that sapo inan lam rumoh nyan. Bèk lom salah neupeuphom lom, neupeuphom. Berarti putôh ureueng gasien. Ya, geutanyoe kan? Ilôn. Ilôn. Oh, mungkin meunyoe ureueng gasien jareueng pajoh saté. Nyan aneuk muda nyan peugah ngon lôn, salah. Entah itu droeneuh, nyoe teungku di ureueng gasien nyang kayém pajoh saté. Pakon ilmu geuroe-roe purèh geuroe-roe, kira geuni tu keu purèh saté. Ya? Nyoe ureueng gasien, berarti jareueng pajoh saté. Boh-boh kayèe jareueng geuteumé pajoh lé nyan. Geucok keusimpulan lé aneuk muda nyoe kan? Iboh péng di aneuk muda nyoe. Ya, nyoe dibayangkan ni, kisah nyoe. Jak bloe jih boh pir sikilo, boh anggor sikilo, boh salak nyang hana klat nyan sikilo, boh-boh kayèe mewah nyan meunurot sikilo sapeue ibloe. Ibloe saté ju 200 ribèe. Enggak? Ipreh teuk mak si inong nyan kaya beulanja beungoh. "Ah, Mak, nyoe seudeukah, Mak." "Ayah, dari pane?" "Lôn gampông blah nan, Mak." Baroesa na bijak ka dua goe kan, ka geulet lé abu nyoe han bijak. Teuma nyoe, tu hana, nyoe han bijak, Mak, nyang penting nyoe lôn seudeukah keu droeneuh, Mak. Ah, bak ureueng, meunyoe ureueng inong, pulang ma aneuk miet nyan, mak daripada inong nyoe. Ateueh nama ureueng inong mandum bagah lulu, ateueh nama tajok barang pu. Nyoe, mi. Ateueh nama ka ijok meunan nyoe, ka ijok. Banyak. Apa kali ujok? Ka lheueh lé pike lé keunoe. Jeuet nyan, meu'en-meu'en u rumoh. Aku rencana na, ai mak lôn nyang meu'en-meu'en, tapi nyang kali lôn jak depan kamoe kiban cara. Oh, meunoe. Tajak kira-kira poh-poh 11. Nyan abu ka leupah ka EU, hana kaya rumoh. Geubi akai ureueng inong nyang keujeuet, meunyoe deungon tamong abang nyang kira-kira payah tamong, rot mak tamong. Mudah. Tapi beuna bloe boh kayèe lah, bèk jak jaroe soe, belom bi tamong.